All troops deployed. Launch attack. 俺はヒーローじゃない、呪術師なんだ。 Understood. Request backup. 悪人は嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。現実を見ば俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。 Launch attack. Okay. 俺の性別を知らず、恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。やってやる。 First blood. 全部払えたか。 Ally has been slain. You have slain an enemy. 自分の良心に従って人を助ける。 Gather up the turtle. Okay. Killing spree. 因果応報は全自動ではない。 Okay. 悪人は法の下で初めて戦える。 Mega kill. Down. ここまで。 Ally. 絶対ハンターになったるんじゃ。 Initiate 気を失ってた。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。 Tabrak aja lah. 常に平等に倒れここまでだな。 Slain. 何秒気を失ってた。 Need assistance. Okay. Ult is not ready. 辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。やってやる。 Slain. Initiate retreat. 能力と感受性で一丁前に息をしやがる。 An enemy has been slain. Request backup. 俺は強くなるんだ。 Okay. そのためなら何だって。 Need assistance. Okay. 自分の良心に従って人を助ける。 Launch attack. Request backup. 性別も知らず、恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。 The turtle. An enemy has been slain. さら地みてえな想像力、一丁前に息をしやがる。 Unstoppable. Need assistance. 自分の良心に従って人を助ける。 Enemy 強くなる。 Backup. そのためなら何だって。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて。 Unstable network. 全部払えたか。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。 Wait for me. Need assistance. 俺のそのことを知らず、恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。 Triple kill. Need assistance. Understood. The enemy has slain the turtle. 気を失ってた。全部払えたか。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Keep an eye on the Understood. Our turret is under attack. Your team destroyed the turret. 悪人が嫌いだ。更地未天は想像力と感受性、一丁前の勇気を知る。 Ini bencana. Request backup. Slain. An enemy has been slain. Your team destroyed an ally has been slain. 後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。 Ally has been slain. Initiate retreat. Need assistance. Initiate retreat. Okay. Need assistance. 何秒気を失ってた。俺の性別も知らず、恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。 Launch attack. Understood. 強くなるんだ。そのためなら何だって。 Destroy the turret. Request backup. Understood. 後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。 Our turret is under attack. 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Okay. Our turret is under attack. Launch attack. Okay. Mega kill. 父親は今もどこかでのうのうと生きている。 Request backup. 強くなれ。ためなら何だって。悪人は嫌いだ。 Team destroy the turret. Destroy turret. 疲れた。自分の良心に従って人を Tabrak 助ける。 aja lah. Launch attack. 不平等な現実のみが平等に与えられている。全部払えたか。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。悪人が嫌いだ。人生は最高益と感受性で一丁前に息をしやがる。自分の良心に従って人を助ける。 Shut down. だな。何秒起動しない。 Request backup. なんだって。 Ally has slain Lord. Godlike. 俺の性別も知らず、恵みなんて名前を付けた父親、今もどこかでのうのうと生きている。 Initiate retreat. Shut down. てを気を失ってた。 Launch attack. 不平等な現実のみが平等に与えられている。 Request backup. Understood.